Oyente, bon tardi. Bon bini serka nos awe djaluna 28 di aprel, falta 2 dia pa Dia di Mundu, Dia di Rincon. Mi ke men di ya kaba Rincon no, ta kargá kargá ku hende, tur aktividatnan ta yen yen, hopi bon bishitá. Danki na tur hende, danki na nos sponsornan ku ta hasi programa aki posibel. Tur hende un bon dia. Esnan ku a hasi aña awe laga bolo bai bin pabien. I esnan ku a kome kawa bon probecho, esunnan ku tin ku kome bon apetit, i esnan ku tin kibrante di salú, sagudí e kurpa purá purá pa e kos ei kita fe riba bo. Kiko ku bo tin? Un tiki fèrkout, un tiki gripachtig, kore ku nan. Nos sponsornan un biaha mas, masha masha danki. I shownan, wikènt ei tabata kargá ku deporte. Tantu na Boneiru, tantu internashonal, bo mes sa, awe no ke amplia un tiki riba. Boso mes sa ki ta tin e wikènt ei djasawa. Ai Dio! Ai e e! Un Barcelona i un Real Madrid shonan Ken mamamente gai pariba, mamamente gai pabou. Tabata tin tambe na Boneiru tabata tin e e e toernooi di Little League. Nos muchanan ku Marco bo ta skucha mi dame un call ei. Nos tabata tin beach volleyball. Mi ke men di tabata tin presen prestamentu, tabata tin training. Nan a train e e refrinan tur hende duna. Cierto instructionnan di beach volleyball y volleyball y siman pasa djabièrnè Joe tabata den programa cerca Ryan ke men di nan a combersa amplio amplio pero lastima cu Joe no no por atende awe cu e asunto ki pa via di trabou y mi ta sperando un un mail of algo di dje cu mi por pasa pero mi no ta hañando Joe despensa di Kumar mi ta pidi bo Kumar un mesa mi sa cu weekend tabata hopi druk bo tabata hopi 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 druk ke men di ya ami tambe den e caso aki bo mesa y tin hopi cu e haci dianan aki tanto y den tur e di fiesta dia liber dia kico toch bo tin hende Ku tin ku bai traha i trabou ta kontinuá normal esei tambe ta kos ku nos mester kumpli kuné shonnan pasobra ta esei ta esun ku ta duna nos nos pan di kada dia. No work no pay shonnan ok laga nos dal nos rònchi mi ta da mi rònchi un ratu ke men di den Na Europa, manera boso sa, manera ta kustumber, nos ta sali, nos ta dal nos Premier League shonan. E, e, den Premier League tabata tin dia, dia 27 ku 26 tambe tabata tin wega, 27 tabata tin wega. Ok, e ideanan, ya, mi, mi no tin masha kos di bisa, pero un kos mi sa, Ku Liverpool a kanta su kampion ayera. Ke men di na antayera i mi ta kere ta hopi difísil awor aki pa Arsenal por pas'é kaminda nan tin 82 punto den 34 wega faldando kuater wega anto Arsenal tin seis shete punto faltando kuater wega ke men di e ora ei bo ta haña sorry Arsenal por yega 90 89 punto i Liverpool e falta solamente laga nos bisa Dos wega ganá, tres wega ganá, el a yega, tres wega ganá, el a yega. Anto, laga nos ban wak. Nan a kuminsá kant'é kaba, paso Arsenal tin ku gana tur kuater. Mester si e ke sali kampion. Òf si no, ya, Liverpool tin pèrdè dos, tres, Arsenal gana sikiera tres, e ora ei nos te wak. Pero en todo caso Liverpool ta masha masha contento. Nan ta masha contento cu Slot. Mira con Slot a haci Feyenoord campeon, sali bay Liverpool. Anto el a sali, el, einan tambe ta saliendo bo bisa kampion. I bo tin e hungadó Salah. Salah ta unu ku a duna masha masha bon kompliment di Slot. E di, Ya, Slot ta muchu mas miyon ku Klopp. Amo Klopp tabata e promé. E di, Ya, Slot ta duna bo mas libertat. E ta bisa ku Klopp tabata buta e defendé hopi, tabata stroba su parte atakenan. I ya, esei ta kada entrenador, pasobra Slot tambe tabata tin hopi éksito, pero parse ku Slot tin un parse ku Slot tin un tiki mas tantu ku Klopp. Lagin nek e e esta un bon wega tata. Mira ki na dal. Nan a gana den e wega ei di Tottenham Hotspurs. Nan a gan'é 5-1. Esei tabata un tiki di Inglatera, rumannan. Bo tin, bo ta haña e ora ei. Nos ta bai un ratu. Hey, ta ki ta pasando na nos telefon? Nos ta bayendo un ratu Alemania, Germany, ke men di einan tambe bo ta haña ku Bayern Munchen ta ketu bai na kabes, no tin nada pa kit'é, manera mi ta mira aki. Hombre, ken Bundesliga ruman, bo ta haña ku dia 27 i 26 i 27 tabata tin wega kaminda ku mi ta pasa aktualmente Bayern Munchen ta gana Mainz ku skor di 3-0. Akinanan e tabla di posishon ta ku Bayern Munchen ta na promé lugá, 31 wega hungá faltando tres wega. Faltando tres wega, Bayern Munchen tin 75 punto di 31 wega i Bayer Leverkusen tin 66 shete. Anto einanan atrobe bo ta mira ku Bayern Munchen ta firme firme. Difísil awor aki pa Bayern Munchen bai pèrdè tur wega asina. Liverpool mester gana tur wega pa e por bisa ya mi a yega ke men di haña 12 punto. Einanan e por yega nuebe ku einanan nuebe shete nuebe ke men di ya Bayern Munchen un ratu asina aki el a yega einanan. Un ganau empatá el a yega den e tres weganan. I mi ta mira Bayern Munchen bai entregá pasobra Bayern Munchen ta ekipo di taye, ekipo mundialista e ta. Ke men di laga nos keda asina ku na Alemania nos ta konosé atrobe ku Bayern Munchen ta e kampion. Nos ta sigui kore na Paris, ya Paris Saint-Germain a sali kampion kaba. Ke men di Paris Saint-Germain awor aki ta un koe hasi train su banki, train su muchanan i e ta train su wega pasobra e ta den Champions League. Bo mes sa e tin ku bai bateya kontra Arsenal. Ban wak kiko ta pasa. E e esta bon. Djeinan nos mi ta bula bai un ratu. Nos ta dal un ròntji banda di Homensá, ta lugánan ku nos ta papia hopi i tin hopi fanátiko di nos weganan di futbòl tantu beisbòl na Boneiru. Ke men di, Aiaiaiaiai, wikènt ei ka pasa, bo ta haña ku Dia ta ki dia dia ta ta 25 no 27 Ayayayayayayay tur hende ta bisa tur ora mi ta papia di tur ekipo mi ta papia di Ajax ay shonan Ajax a empata kos a bira perta kos a bira hopi perta Ajax a empata ku Sparta Rotterdam anto ya di mes PSV ta a gana ya banda nan pero. PSV a dal FC Twente ku ta un de durunan. Ya, FC Twente ta bon posishoná riba tabla di posishon. El a dal e 3-1. E ta sei ta buta ku nos ku nos stand ta bira 31 wega faltando tres wega. Ke men di einan bo ta mira Ajax ta tin 31 hunga e ta na promé lugá ku 74 anto PSV tin 30 wega hunga. Un ménos ku seis shete punto esei ta nifiká aki nan si e gané e ta bai e ora ei e ta bai 70 un verschil di kuater punto shonan i faltando tres wega. Anto den e kaso aki Ajax tin un tim duru tambe ke men di Ajax su tres weganan tin dos duru oh no dos fásil ya pa nos fásil i un duru PSV tin Feyenoord. Anto einan, si Feyenoord tambe ke krese bai, laga no bisa mas ku 62 punto, e ta pará na 62 punto ora aki, e ta na kas, e ta na De Kuip, mira ki e mester gana di PSV si e ke drenta tambe Champions League, pasobra awor aki e ta bai hunga un e weganan di kopa di kopa Europeo si, pero. Pero awor aki e por bai hunga Champions League si e logra subi pasa PSV. Pero ya, ban wak ki ta pasa na Hulanda e competitie ta perta. Ami gusta ora e competitie ta perta asina. Ke men di ora ku bo sa kon bo ta keda tene laatste momento ainda tin spanning pasobra awor aki Ajax a sali ke men di e ta den slump un tiki atrobe. Y PSV ta cabeza riba. PSV ta moviendo bon y ya, laga nos ban bringa duro wak kico e entrenador di Ajax tin pa duna den e laatste tres weganan cu e tin aki. Dus e ganador si ta campeon. Como ne? Dus dos gana dos gana tur tres lo ta hoy mas miyon y ya, laga nos ban wak kico ta bay pasa na Hulanda. Deinanan, ayayayayay, nos ta bay, nos ta bay pa nos e pais, e pais cu tur hende, Juni, Gil, ken mas, Real Madridnan, shonan, ta kico a pasa? Wouter, bo t'ey? Mira ki ta kico a pasa, shonan. Hombernan, Cos a bay robes robes cu cu Real Madrid weekend ca pasa ey den Copa del Rey rumannan. Hombo la Guinea combo ken mira aki Barcelona a sali pica dilanti bon mira aki despues Real a bin empate ay di cu bira perta di e e Awe ta esun esun cuinca e gol gol awor aki ta gana bira bin Barcelona a bira empate cu un tremendo gol masha bunita mes ma tende un un entrenador hende grandi caba mi ke sega e tin 70 y pico aña mi a olbida su nomber un rato mi a scuche y mi a lesa su articulo e di locual cu Barcelona ta haci ta algo Increibel y algo nobo den futbol. Wak, nan ta mira cu tin algo nobo. Ke men di nan ta hunga e cos ey, nan ta drive e bal ey tremendo. Wak, ba, e diferencia entre Barcelona cu Real Madrid ta, Real Madrid ta keda hunga, laga nos bisa riba un, un tactica di Ancelotti, un tactica cu Tempu ku e tabata hunga den AC Milan i el a sali kampion kuné den AC Milan, el a sali kuné komo entrenador den Real Madrid i na dado momento komo entrenador bo tin ku kuminsa bisa hey nan a kuminsa mira mi wega, nan a kuminsa mira mi wega ku mi ta hunga anto einan bo tambe tin ku bai bo tin ku kambia bo tin ku hasi un kambio den bo Den bo wega, kambia lan esa kambia hungadó di di lugá, Vinicius, Mbappé, ke mende kuinsa move. Anto si bo mira bon, den Barcelona nan ta nan ta switch masha hopi mes, tin hopi switchmentu. Anto ora ku nan switch ei nan ta brua Real Madrid òf brua e kontrinkante kompleto kompleto. Nan no ta tene e bala muchu largu. Nan, ke men di tur hungadó, nan ta laga e bai, nan ta kore ku ne ora i kore, nan ta laga e bala bai, nan ta tok'é, asina e ta buta ku ne kontrinkante tin ku keda kore, kore, kore. Bo mira na dado momento Bellingham un ta tin rosea mas, tur diferente nan, nan tabata malu, malu, ke men di awor aki mi ta kòrda riba Jurick Marchena ta bisa Real Maldrid, Real a bira super malu na dado momento. Ya, despensa shonama, pero t'esei ta e realidat ku tabata tin djasaba i n'e momento aki. Anto un kos tambe mi ke remarká no shonnan, einan bo ta mira kon hungadónan, hendenan ta. Nan no por ku nan pèrdí. Ora ku nan tabata, ora ku nan ta pèrdiendo nan a sali fo'i kontròl. Anto profesionalnan ta sali fo'i fo'i control asina ei. Anto ta hendenan profesional, mi ta mira nan salario pa siman, 200.000, 200.000 euro, 150.000 euro, 290 euro, Frankie no, ota 390.000 euro pa siman. Awor, shonnan, ya, bo pèrdè, keda trankil pasobra bo salario ta sigurá. Hòmber lagi nèk e tin aki bòshi plaka tur tata hasi manera mucha chikitu. No, e kos ei ta p'esei tin ora ami mi ta gusta hopi biaha ku bo mira bon tin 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 laga nos bisa tin rasa. Den e kaso aki nan bisa bo hulandesnan ta bira ònbeskòp tin ora den palabra pero den buska bringamentu manera Rutte ta musta e rèfi kòrta su garganta ta menasa nan ku no ta bon mi ta kere nan ta bai strafe tambe pisa dus bin bèk Barcelona te den ultimo momento di dos bia diesinku pa banda einan Barcelona anto esaki mi kier a bisa ta hinka e gol di viktoria den un momento krusial den un momento krusial e ta hinka e gol anto ki ta pasa ken ke un defensa anto e koe ta bon di Barcelona nan no ta mira e spits ta bira e ta komo si bisa desvia e defensa moda ku e E defensa, e medio campo por ba di Barcelona por ba y nan tur ta hinca gol. Bo mira nan tur ta hinca gol. Cu ne keeper mi kier sa me subi ta hinca gol. Pero ya, esey masha poke ta pasa si. Pasobra el a yega y pasa mi ekipo ta bay yega kop den lasto momento gana wega. Eynan bo ta mira Barcelona ta cue. Boris ta como no tin dolor di cabeza asina eh. Awe djaluna por bon dal drink so mira e wega cansa bo. Hendenan ka gamble nan perde cen tambe. Pero ya homo ye ma pero na dado momento bo sa ma kere ora Madrid ta bini bek ey bin di dos un nada bin uno uno di bay dos ke men di mi di aki ta cla Madrid ta cue cuki domine. Pero lugar toch nan ta faya homo. Nan ta faya na la na ultimo momento cu nan ta empata e wega. Anto ora e wega empata mi di awel awor aki cua cu ta lo bay. Anto mi cami mi ta wak e nan ta bisa si e bay pinalti bo ta haña Barcelona ta mas miyon den pinalti cu Madrid. Madrid ta tira cu e kens un rato. Anto tin diferente di e hungadornan cu ta tira penalti. Tiradó di penalti tabata pafó di wega n'e momentu ei. Barcelona tabata falta Le Levan Levan Lewandowski, anto laga mi si Lewandowski lo ta tei lo ta tin un mas. Pero ya, awor aki e kos ta asina ku Barcelona tin un Copa del Rey mas. Bo mesa e dos ekiponan aki ta dos ekiponan ku ta bateyá ku otro ketu bai. Laga nos ban wak un ratu kon ta e Lami wak un ratu e Champions League. E Champions League, bo mesa nos ta haña ku weganan ta kontinuá mañan djos keshonan 29 di aprel. Akinan bo ta haña Arsenal kontra Paris Saint-Germain. Ai, wega kayente kayente tin. 30 di aprel, Barcelona Inter Milan. Ke men di bo ta haña ku nos ta bai sigui asina ei? Hombre, mira ki wega bestial e weganan aki ta bai bira. Ami no sa, ami no sa. E awor ki si e ko bira hoy pertá kaminda ku Arsenal ta biniendo bon, Paris Saint-Germain. Anto, bo wak bon e ekiponan aki ta ami tira un bista pa sigur sigur bo tin Barcelona, Arsenal, Inter Milan. Nan tres Tur tres a sali den e promé ochonan ora nan a kuminsá e ròndu di 36. Úniko ku no tabata den tabata ta Paris Saint-Germain. Awor Paris Saint-Germain bo ta haña ku eso no tabata den, el a bini el a saka e promé esun Number uno den tur e 36 nan ku tabata Liverpool. Dale bule fo. Despues bin duru. Awor aki e tin Arsenal su dilanti un team ingles atrobe. Ya, ban wak ki ta pasa. Ken, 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 oyentenan ku boso tin gana di bel bisa ken lo gana den e weganan aki, Barcelona, Inter i Arsenal, Paris Saint-Germain, bo por bel duna bo score, duna bo comentario over di e dos weganan aki. Pasobra ta weganan top nan ta, no? Bo ta haña, ami ta kere mirando Inter Milan cu ta hungando un bala hopi fuerte, si nan defende Barcelona hopi bon, mi ta haña cu nan por wanta Barcelona, nan por. Pero Barcelona, mi sa Lewandowski lo t'ei, esei mi lo bai lesa mas ki ratu, si bo ta haña ku Barcelona tin un trio tremendo awor aki, ke mende ban wak ki ta pasa, ban wak ki ta pasa ku ne trio por kibra e defensa di Inter Milan pasobra kòrda bon italianonan ta kustumá di ta hunga bala defensivo. Anto bo mester ta, bo ta mester tin un drill hammer pa bo por bati e defensa ei pa bo plam'é fe otro. Pero ya, ban wak ki ta pasa. Ei den nan tur kos por pasa shownan. Arsenal Paris Saint-Germain. Arsenal ta a primintí di a saka Real Madrid ku ora bo saka Real Madrid ta nifiká ku bo ta bon. Bo mester ta bon pa bo por saca un ekipo fuerte manera Real Madrid. Anto Paris Saint-Germain saca Liverpool cu tabata ekipo cu tabata pinta cu ta ekipo di añ, pero ya e Paris a logra saque. Dus dos, tur dos e ekiponan aki, tanto Arsenal y Paris Saint-Germain a saca teamnan grandi. Awel ta nan ta grandi awor aki. Dus. Ke men di, Ban mira, dushi wega pa wak e dianan ke ta kargá pa wega, den tur e momentunan di di Rincon etcetera i no mester kita un rato asina ki tempu pa nos kòrda bon shownan, disfrutá, mira e weganan, no pleita, no bringa, no hasi e koi lokonan ei pasobra manera mi ta bisa bo, Ta bo trabou bo tin ku traha p'e, te einan bo ta gana bo pan di kada dia. Hendenan aki pèrdè òf gana, mi a kaba bisa awor ei, bo ta haña ku kada unu riba nan mei. Nan a pasa un un video kaminda ku nan ta pasa tur e hungadónan di Barcelona, bo mira ku bo kuminsá konta, un tin tel ramo, un tin rei mashinchi pa konta amo. Nos ta habri liña pa nos hendenan por yama. Bisa nos kon a bai ku weekend. Otro un kos, Rea Rincon dia di pa dia di Rincon ta tin e wega e wega di Copa Bruchi Yanga. Copa Bruchi Yanga, aha. Nos tin un oyente, oyente bo ta den aire, bon tardi. Meneer Rey Finis. Tardi. Awor aki Barcelona ta den su mihó momentonan. Keme esei e Real Maludridnan tin ku aseptá. Anto no bira no bira onsportief. Pasobra tin weki balde ko ta. Bo a komprende? Sí, sí, Pasobra bo sí. me bisa, wak kuantu sèn e nan gana. Sí, Nos no por sí. paga ni un pan nan pia. Ni na Bo a nan komprende? pia. Ke men, ke men no ke ta sportief no. Bo a komprende? Mane ande ora mi pèdi, bo no ta tende di mi. Bo a No. komprende? Pero mi ta bira onsportief. Bo a komprende? Esei mi ke los fanátikonan di Real Madrid bira. Bira sportief. Pèri pa pèri, bo ta den boso momento. Mbappé a bin maldishoná e tim. Ban komprende, nan a tuma Mbappé, awor ke Mbappé a maldishoná e tim. Wak PSG si a bai final ei, Mbappé keda afó. Bo a komprende? Ta bisa en bisa, bisan keda trankil, anto chup'é lemb'é, biba kuné. Esei ta di Jurek Marchena, Barcelona de kurason, de sangre. Si, si, si. Awe djaluna pa bapisa asina riba hendenan. No, no, no ta bapisa, no ta abo un atende, ta papia konto, ta p'esei ma, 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 ma sostene bo. Anto dia ku nos, No. dia ku nos hunga Champions League aki, ta ñaña. Pa komo nos ta den nos mihó momentonan. Si, si. Bo, bo Ora sa. abo kita aleman tin, tin kontrol, no, aleman. Si, si. Bo, Bo sa no Jurek, tur ora mi ta papia, mi ta bisa, mi a gosa kon bo a bisa Real Maldrid. Ke men di e e ke men di ta un kek no, Real Maldrid. Ke men di nan ta bisa awor ki tin tesa nomber kon nan yam'é atrobe Real Var of ta Var Real, un kos asina tambe tin ku nan ta bisa. Awor, ey, Jurek, ke men di abo a disfruta de wega. No por laga. Ora ku ora ku Madrid ta empatá, bo tabata tin duda den Barcelona òf bo a keda ku konfiansa? No, ma mi di aki nos bai penalti. Ser, ah, Pero ya. bo mester einan ta esun ku ku hinka gana no. Sí. Esei mi a pensa ke ora ku nan empat'é koi mi di a tira penalti. Pero ora ke gol a kai mi di yo bonochi. Bonochi paga lus. Pasobra nos tin un den miyon defensanan awor tambe no. Sí, sí. Pa Ey. como ne, anto sin balde den no, balde no den wega. Ujú, ya, es verdad. Ok. Ujú. Ok. Pero no sé, no sé, ke men Jarson, mi no Jarson, Jaguar si ta bel atrobe. Sí, sí, ok. Bo? Bon, puede Tranquilo. ser Randy, puede ser eh, Randy te ami of, of Ryan, mi no sa. Ami, Pero- mi ke sa siman ki mi no te mas, pero mi ta haña leuk si, great ku bo bel pa bo por bisa Algo de wega. Bo mes sa mi gusta e mamamenti gai ke koi keda semper sportief, semper. Juist, juist. Ami por ta, oh, mi no ta rabia, pero por ta mi no ta scribi riba Facebook, mi no ta reacciona, pero m'a keda sportief. Pasobra wak hende gana millones. Nos por Ah, yega bo. nos muri lanta nada, o paki no tin bay mata otro, pa come, no, pa come la no, even. Si, si, si. Sí. No. Anto e Camp Nou, bida ku salú Camp Nou mawara keda kla pa nos bai pariba tambe. Sí, no? Como laga. Eh, Camp Nou mawara keda kla. Sí, sí. Ok, ok, ok. Bon. Ok, Jorik, masha, masha danki. Bon siman, papa. Tur kos bon. Bo komprende? Éxito den Champions League tambe i La Liga tambe. Bon. Sí, Real Rincon ku Vespa on a aña pasá, Kopa Bruchi Jan a aña pasá, Vespa a gana di Real Rincon i e aña aki Real Rincon disidí di kita e kopa bèk. Nos tin oyente na liña, oyente bo ta den aire? Bon tardi Rey. Bon tardi. Mi ta mi ta kere e final e gan e gampion lo sali di e yabi di Barcelona Inter Milan. Esun ku gana e wega ei segun ami pract bon ya futbol bo tin un get semper bo por gana no. Sí, sí. Pero mi ta kere e e e kampion lo sali djainan pero mi ta Di mira unda di bon unda bo ta haña e kampion ta sali? Di e yabi di Barcelona Inter. Wak. Te mende e ganador djainan. Ah, e ganador djainan bo ta bisa Ah, sali lo bira kampion. kampion. Ok. Sí. Pero mi ta, bon, eigenlijk ma Inter a, a sufri un derota basta formal na, in, na cerca Milan, pero Sí. segun mi e wega no ta bai ta fácil. Mi ta hasta tip mane un 50 50. Ja, ja, wak. O sea, eigenlijk hoy bia nan ta hoy bia hende ta concentra solamente riba e atake, no? Anto ami ta wak atake tin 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 ku bon mes bon ku bo ta den atake tin tin mes bon den defensa. Sí, sí. Anto bo tin bo tin hoy bia i bo tin Lautaro, bo tin kos ki Nan ta tòg manera bo tin bia tin tim di bon den atake pero bon den defensa pero nan no tin hende ora ku nan haña hende dilanti nan nan ta desperdisiá chènsnan pero mi kier sa Inter mi ta mira koke mi no ta no ta nada deskabeyá si mi mira Inter por gana. Korekto. Ami ta mira 50 50. Sí, sí, 50 50 e por ta. 50. Sa, ma pero. Kasi òf Bon, ami tin, bon, ami sa, ami tin den sentido ki Inter 51 49. Aha, ok, ok. Pa, ok. pa e defensa, ke men, Aha. pero ya, e, Aha, ok. i pa e por ta e experiencia da ami por ta, mi sa, paso tin bia si bo atake no funciona, bo defensa mester funciona. O ya, Sí, bo sí. tin un, bo tin un par di hende veloz ei nan, Mhm, mhm. bo tin un Lautaro ei ku ku por hasi hopi daño, bo, mi sa ke otro, mi a tende ku Thuram ta Sa si ta ei. Ke men nan ta, mi ta kere Inter ta bon balansá si. Pasobra ami no ta Real Madrid ni Barcelona, ke men mi por papia gewoon bon i malo di tur dos. Sin, sin, sin tin, sin ku bira wak patras si. Ok, si, korekto. Ok, ke men, awel bo, nos ta kere. Ok, bon. Masha, masha danki pa bo reakshon, papa. Tende, laga mi kaba esun di Real ku Vespo. Dus na Rincon e wega ei a tuma lugá djasabra, mi kier sa, si, anto kami, no, dja, si, djasabra kaminda ku Real ta gana Vespo ku skor di unu, unu pa nada. Einanan bo ta haña ku e aña aki e Kopa Bruchi Yanga a bai pa Real. Ke men di esei ta ya Real ta ganando ketu bai y ya di modi asi mi no a wak e wega pero mi sa e score si esei mi a yele y un cos mi a lastima cu hopi hende no a bai mira e wega ei pero no ta nada ta tin hopi actividad tin hopi actividad tambe na Boneiru Den weekend e tabata tin hopi actividad y mi a comprende cu casi tur e actividadnan tabata bon bishita tanto na playa, Rincon, den Antriol, na na ki yama ki yama e park abi nobo ey di Isdel, Eden Beach, tur tabata tin actividadnan cu cosnan, bo mesa tabata hopi great. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire bon tardi. Bon tardi Rey Bon y un tardi feliz Ibi. siman. Un feliz siman. Danki. Hopi mi a gosa bo siman pasa. Dikon? Di kiko? Pa motibu ku mi a gosa kon bo kritika e federashon di futbòl. Kaminda ku bo ta bisa nan ku lugá di deporte, RC, e kancha di futbòl di Rincon ta pa hunga bala, no pa stroba e Me gosa bo, mi ta gaña bo. Ba ta bèrdat si òf no? Sí, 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 sí. Sí, ba kritiká mustra ku no por. Ba komende? Sigur. Awel, mi a yama bo pa mi bisa bo tambe, pasobra te hopi bia tin hopi hende ta critica bo. Awel, mi di, ba haci algo cu ta bon. Anto kico ta pasa cu nan ta critica bo, pero nan tin cu yama bisa bo, no? Se no, se Ba no. komende yama bisa bo, n'ta corda, mi a bisa bo cu habri e telefon. Ata ba haciele, bo cu por hacié, bosonan ta abre telefon. Sí, ma pero. Ba comende pa ken cu ke papia, bo ta duna nan libertad pa nan papia. Sigur, sigur, Ibi. Ba comende, anyhow, forza, Rey. Danki, danki, Ibi. Ba tene hopi forza. Danki, danki. Aha. Locual cu Ibi ta bisa, Ibi tin un banda, Ibi tin razon, pasobra si nos wak bon, Mi tin ku bisa si ku na dado momento mi a check dia, mi ta kòrda un di e dianan ku mester ta tin wegi bala, nan a bisa ku pa via di aktividat kultural no por tin wega, e wega wòrdu posponé, anto mi a wak, kòrda bon, ta den Kura Estadion mi ta biba, ta einan mi ta biba, mi a check ku tin lus na. Skur skur, suku suku, manera nan bisa na Kòrsou, yun lus, yun hende ta ta e bandanan ke men di pafó di stadion tin aktividat i ya a tuma lugá e wega si di Real ku ku Vespo pa Kopa Bruchi yan a oke pero ya manera nos ta bisa tin wega por a bai dor pasobra kon ku bo mir'é kon ku bo bir'é. Shonnan e dianan aki no ku bo buta futbòl hopi hende di pafó, mi bisa pafó aso Hulanda, Kòrsou, Aruba ta aki anto nan ke mira futbòl anto tin hopi den Rincon nan ta bai mira e futbòl un ratu djainan nan ta bai e aktividat ku nan ta ku nan tin ku bai anto mi ta kere ku Ora bo tin e hendenan bo mester por probecha di e weganan ei. Pero ya, esei un tambe ta disdi, mi no sa ta dikon el a sosode, pero laga nos ban wak pa futuro kiko ta kiko. Si, Ibi, e un kos mi tin ku bisa bo, Ibi, i bisa tur hende, m'a lesa un di un filosof kubano. E ta bisa, Ora ku un hende ta papia bèrdat, hopi bia, en bisa tur bia, hopi bia e ta haña enemigu. Awel, shonnan, mas enemigu mi tin ta mas bèrdat mi ta papiando. Masha masha danki. Te mañan ku Dios ke, mi kier sa ta ku nos kolega Ryan òf ta Randy, mi no sa, ma en todo kaso mañan nos tin nos programa. Te mañan ku Dios su poder. Ya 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 oyente awe 12:44 awe ta djaluna ta dia di come bonchi kora e e bo mes sa awe tur hende ta dal nan bonchi kora nos bishitantenan ku ta na Boneiru bo mes sa nan ke dal e style di bonchi ku nos ta kushiné na Boneiru ki ke men di esei bo ta hañele pasa seka Omiras na Omiras einan nan bo ta haña e dushi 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 bonchi kòrashonan i bo mes sa nan ta deseá bo un felis siman. Dus nan tin nan bonchi kòrá ku funchi, bonchi kòrá ku aros. Mira ki saboriá bo ta saboriá e koi no. Te bo ta keda te mañan ku Dios ke stoma yen yen. Nan tin tambe galiña stobá pa bo. Nan tin ribs den fòrnu. Esta bon, esei tambe ta tremendo. Nos, nos ta pa kuminda chikitu o kuminda grandi tur bo por haña ku sea aros, Bo por haña nan ku aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, batata fresku halá ku e kor bèrdè ya den dje, ku pòpòi. Mira aki, e koko ta duna bo spirnan forsa no, kaminda ku bo por dal un buriku skòp den ta bou. Esta bon! Mira aki e koi ta duna bo mente. Na e dianan aki muchanan ta ku fakansi, mamanan, mira aki, wak e. E spinazi ei, e batata halá ku spinazi ei, wak e kos mucha nan kome no, nan ta haña forsa ora nan bai skol bèk aki no, ta ah ku nega ku tin so nan ta bati. Mira aki, i papamai ku papai tambe bati e kos ei den bo ston, bo ta haña forsa, bo ta bai trabou ku smak. Mira aki, e salada, eh, sorry, nan ta dunabe tambe ku berdura herebé, nan ta dunabe ku salada bèrdè, tur esakinan bo ta haña dushi dushi ku ne kumindanan krioyo seka o miras. Bo mesa e dianan aki ku di Rincon ta yegando, poko poko e kòkinan ta drechando pa nan kushiná hopi mas dushi. Bo por haña Omirs na number telefon shete ochenta binti ocho 80. Ata, bo mesa, tende ki nos por kumpra galiña tur kaminda, ma kòrda riba empresanan lokal shonnan. Bo por bai unda ku bo kema, pero bo empresa lokal esei ta konta. Ta p'esei nos tin Wing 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 di Punta Blanco Chicken Farm. E ta duna bo tres galiña pa solamente dies dòler shonnan. Ai si, solamente dies dòler bo ta haña un tres galiña, bo mesa hopi ko pa bo grill, pa bo traha salada, pa bo hasi tur bo kosnan pa henter famia por kome. Punta Blanco Chicken Farm, anto kòrda ku Win ta bisa bosnan, kòrda sostené empresa lokal. Nos tin tambe pa bo, nos tin tambe pa bo. Dushi Flavor Taste Corner. E e tende e nomber so ta un nomber dushi, dushi. Ma mira aki, Flavor Taste Corner. Mira einan nan tambe bo ta haña breakfast. Tende aki nan tin webu, nan tin broodje kaas, broodje kup, kip, broodje keri, kerry, sorry. Tur kos bo ta haña season. Kira aki tin krioyo tambe. E e baka stobá, galiña stobá, kabritu, lomitu, barbecue, sòpi kabritu, rabi, sòpi rabi baka, sòpi mondongo, sòpi marisku, sòpi pampuna. Lagi nèk, mira un menú largu ei. Bo ta kuminsá djaluna ku unu, bai otro siman djaluna bo ta sigui kaminda ku bo a keda. Mira kita tur dia bo por kome einan na dushi flavor taste Corner, nan ta habrí na djamars di shetor pa tresor djatardi, djabièrnè i djasaba shetor te ku shetor di mainta te ku djesunor di anochi. Bo ta lokalisá nan na e number di telefon shete djeshete, djesnuebe, seis sinku i shete nuebe sinku, ocho seis sinku seis. Ayayayayayayay. Nos tin tambe huntu ku nos shownan. Bo tin Bonaire Superstore e tin deskuento, deskuento di 70% riba su produktonan. Tende ki nan ta habrí pa bo dia 30 tambe nan ta habrí, nan ta habrí mitad dia. Tende ki djarason un di mei tur e dianan aki nan ta habrí. Anto Nan ta bisa ku nan ta bin habri, nan ta habri den momento den trempan, sera tremerdia, ya nan trahadónan tambe por bai gosa. Wanneer dia 30 pa parti merdia nan trahadónan bai gosa. Bonaire Super Store nan ta habri bo mesa te ku atardi. Dei nan nos tin pa bo. Bo ke bai ku bo fakansi, shonnan. He-e, kas ta keda su so. He, problema. Bo ta bai tristu. Pero e kos ei tin solushon p'e. Bo ta komprendé? Bo tin solushon p'e. Bo tin ku pasa un ratu asina aki serka SSS Security. Na SSS Security einan bo por traha palabrá ku nan. Nan ta bisa bo tende ki nos ta sòru pa Bewaak, pa wak bo kas, sòru pa veiligheid, sòru pa tur kos. Tende ki, SS Security no, ku bo bo bai laga kos ei den nan man, laga kas ei den man, bo bo prenda, bo bo televishon, tur kos ku bo ke bo ta laga ei den nan, pasobra e hendenan aki no ta laga ni un muska drenta den bo kas. Mira aki, dje boi nan ta wak bo kas ku hopi falki. Ku edifisio tur kaminda nan ta nan ta. Esei bo por hañ'é na number telefon shete shete 81 25 pa bo servisio. Bo tin Obersi Group tende ki einanan enan ta keda na Kaya Grandi telefon shete djeshete 87 41. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí. Tambe si bo kier traha kualke, nan sa, kualke A-vier, potret i tambe vergroting, mapa di kas, bo tin, bo por, nan por verklein tambe, nan por verklein kos grandi hasié mas chikitu, nan por plasifiseer. De, tende aki na Obersi no, einan tur kos bo ta haña. Nan ta master. Bo sa tur bo koe skolnan. Nan esa mucha a traha tesis, yu a traha tesis, ata yu tin ku bente, ai no, tin problema, ai no, a pasa seka Obersi, nan ta solushon'é pa bo. Nan number telefon un bia mas ta shete diesshete, 87, 41. E e mi container, container pega, container pega na Jamaica. Hesu, no, na Amsterdam, na, na, um, ki yama Rotterdam. Mira aki, bel bo tin ku bel un rato asina Kiro Cargo Service na numero telefon shete djeshete, seis sinku sero dos. Nan ta trese bo container te te na Boneiru. Rieka bo ta bieka busk'é riba waf ei. Bo mesa, Ata, bo tin ku bai, pero bo n ke bai, òf bo tin ku bai, bo no ke bai, kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é. Shonnan a yega un dia ku nos tur tin ku bai. Anto ora nos bai ei, no wak pa bo no laga e problema patras pa yu, pa mama, pa kasá, pa pa ruman, pa yun hende. Sòru pa bo mes Solushoná bo problemanan, anto esei bo por hasié na bida. Anto esei bo tin ku yama telefon, number di telefon shete diesshete ochenta i un sero seis ku ta Onderlinge Hulp. Nan ta sòru pa bo seguro i na momento ku bo bai tende ki nan ta sòru pa tur tur kos bai nèchi nèchi. Nos tin tambe huntu ku nos djente ta den di banda. Aiaiaiaiai, tur kos ta malu den bo boka. Ai, djente ta putrí, bo tin ku bisti beugel, etcetera, etcetera. No ta problema! Pasa seka Caribbean Dental Care, einan na riba Kaya Corona. Nan number di telefon ta shete diesshete, 81 06. Bo ta blòk kana hari pasobra bo ta djenti oro, esei ta na Caribbean Dental Care. Tene ki e dianan aki ta dianan e fiesta, hopi hende. Bo ke mira shelu kla, bo ke mira shelu kolorido anochi manera bira despues she torna ai, tene ki ku bo ke hasi esei ku un bunita vuurwerk show Úniko ku por yuda bo na Boneiru ta Rey Fireworks. Su number di telefonnan ta shete, 785 9360, 795 0370. Einan bo por traha un afspraak kuné. Bo kòrda bon, bo tin ku pidi e pèrmit pa tira vürwèrk shete siman promé ku e dia di aktividat. Rey Fireworks y te aki nos a keda te mañan cu Dios ke cu bo colega Ryan Winklaar, sorry Ryan Marta of Renny Winklaar. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinkor djatardi. Omera sta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon colo berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòknabit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Habrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i johnnycakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Dia di Rincon ta na caminda. MCB te celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto. E luna di april t'e so tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando semper Dia di Rincon. Den un mundu digitalisá i globalisá. Pa mantené kultura bibu den wòrdu influensiá. Boneiru ban uní i selebrá. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, di parti MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi a dia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 28 di april. Na primer lugar ta un siman nobo, pues tur un deseo di bon siman pa un y tur. Y corda nos lema, Bai pa bo soño, bai pa bo idealnan, bo ta logr'é. Tin biaha ta dura tiki, tin biaha ta dura largu, pero ta bo tin cu saca bo man yeg'é. Sinta bay palu en ta yega. Awe nos ta cuminsa un siman nobo, tambe siman di dos fiesta grandi, dia di Rincon djarason y djaweps dia di Labor. Cerca nos awe, representantenan di e sindicatonan ca uni forsa pa celebra y conmemora dia di Labor cu ta prome di mei. Nos ta bay laga nan introduci nan mes un pa un, anto djey nos ta cuminsa cu e conversacion cu nan. Mi dilanti, tin, sinta. Tafila, presidente di APFO Boneiru. Ban di dje. Mavis Abrams, presidente di Simabo. Pegá ku mi. Edgar Ortegon, representando Fedebon. I nos ta den espera di, òf tin kaba sintá aki den señor Sharon Kuidama di AVB i nos ta espera di Bonti Polis si mi ta ekibuká, si nan mester yega ei. Bonti Polis i Straf. I Straf lo mester yega. Bon tardi, shownan, bon bini serka mi. Danki. Danki Nochi p'e invitashon. Promé di mei dos aña sin selebrashon e aña aki a reuní e sindikatonan tei trobe. Kon el a bai? Abo ta abo ta e koordinador, APFA koordiná to? Sí, APFA koordiná e ta un inisiativa di di mi. Mi a hasi un manda un hasi un súplika eigenlijk na no tur e bondnan di Boneiru. pa nos por uni i selebrá e dia di labor bèk. Nan a aseptá esei, ata nos aki. Ora a bai Mavis, ki bo a pensa? Bon, Si, ma sa dos aña sin ta sin sin activo si? Sí, ora cu ma nos a ricibi e yamada aki di parti di ABVO, mesora nos a bay den nos seno di directiva, nos a papi'e y nos a bisa laga nos haci'e pasobra cu tabata dos e dos a tres aña pasa tabata e ultimo cu cu USIBO a organisa. Anto despues esei pa motibunan di manifestacionnan grandi cu nos ta tabata tin, eurinan no a pone hopi atencion na celebracion di e Dia di Labor. E asiste, mi laga bai fe di bon prome. Si, mi mes no tabata t'ei presente na e meetings, tabata Dean. Ora cu Dean a bin cu e idea bek cerca nos, nos a haña esaki hopi great. Sigur nos a acoge e idea, pasobra mi ta kere cu union bo por logra hopi. Dus e tabata sigur un iniciativa hopi great y ya, ta nos aki pa nos por dal bay dia uno aki. Perfecto. Mi no keda hopi pega den pasado so no ta no ta sirbi asina dilanti. Mi ta semper mi ta bisa e spiel chikito pa wak atras un rato cu nada ta bin pero esun grandi wishil bo tin cu wak pasobra ta nan bo ta bay dilanti. Pero dis cortico el a menciona Manifestacionnan grandi cu USIBO a organisa den asunto di minimo loon eseynan, pero e loke mi ta tende hopi bia tabata e asistencia tambe tabata hopi swak. Bo ta bo tin e informacion bo tambe? Desde dos añanan asistencia di trahadornan mes, miembronan, nan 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 tabata bin. E ta keda swak te ainda nos tin e mesun mesun cosa ta. Anto e ta debi na dia di Rincon? No. No, mi ta kere, e ta, e ta na e miembronan mes. E, mi ta kere ku aki ta globalmente, tur, tur kaminda bo tin e kos aki mesun kos. Maybe, sa bo opinion? Mi ta kere tambe ku no, no e parti di Dia di Rincon so, paso anteriormente tambe bo tabata haña bo ku e asistencia di e miembronan tabata laga di Hopi swak. desea. E ta, e ta gewoon swak. Anto esei tin diferente factor. Paso, por ehempel, e, e. Époka aki, pa loke ta trata enseñansa, e dianan a kai asina bon i dushi, dos siman i algun, sí, dos siman i algun dia liber, ku tur hende a disidí di subi avion i bai tene un bon vakashon. Ma tambe bèrdat, tambe ta Pasobra e periodo ku ta sigui aki pa enseñansa ta un periodo hopi duru ku eksaminashon, etsetera, pues nan a bai bai tuma un bon vakashon. Abo ta prome bia bo ta experiencia mi ta magina mi no? Yes. Eso un prome bia. Ki sentimiento? Ya, e ta sowieso algo nobo, pero di locual cu mi ta haña di mi otro coleganan cu tin mas tempo den sindicato, mi ta kere hendenan of tur e miembronan mester cuminsa kere un tiki mas den e sindicalismo I ta open pa esei. Nan no lubida ku eigenlijk nan ta eigenlijk e. E sindicato. Juist. Anto bra sin nan eigenlijk nos no lo por tei awe kinan. Dus mi ta kere nan tur mester eigenlijk konsientisá un tiki mas riba esei i sa ku nos tur eigenlijk por logra hopi mas. Pero sin nan eigenlijk nos ta kokochá un tiki. E hecho ku abo tin ku bandoná Red pa otro kompromiso, mi ke duna bo e oportunidat pa bo hasi yamada na, en todo kaso, miembronan di Fedebon. Yes, mi ke pa pidi un suplika pa tur miembro di Fedebon, no solamente di Fedebon, pero di tur otro sindikato, pa yega dia unu den un gran forma masal pa nos tur por selebrá e Dia di Obrero ku ta un dia importante Pa nos tur, sigur komo trahadó, ban uni, ban uni pa nos por sigui make things happen. Anto bra nos ta verwagt nan tur dia unu e ora ei di djesun pa dos or pa por pasa e ora i sea den forma di drive thru of es ku ke ba sosialisá tambe ta welkom. Anto bra nos ta warda un i tur, no solamente Fedebond pero di tur otro sindicato tambe. Correcto. I di Fedebond bo tin dos compania specifico cu boso ta representa, kisas bo ke haci un yamada na Correcto. nan. Di parti di Fedebond nos ta haci e yamada pa tur trahador di web i tur trahador di Stinapa pa join i kon ku bai bin tur luna nan ta duna un bijdrage. Dus awor aki ku tin algu tambe pa nan mi ta kere ta un great oportunidat pa nan tambe pasa i tuma algu ku eigenlijk ta bohor na nan. Danki, mi ke desea bo tambe den bo trabou. Bo ta shop steward of miembro Mi direktiva? ta shop steward den un proseso pa mi drenta Direktiva. direktiva di Fedebon. Mi ke desea bo forsa, Masha danki. iluminashon i hopi sabiduria. Masha danki. I pasenshi, bo Sigur ku si. a test un tiki prome ku e programa. Nos tin di sobra pasenshi. Ah bo, esei ta importante. Danki, esei tabata señor Edgar. Edgar di Danki. parti di Fedebon ku Yes. a sinta ku nos un rato. E ta despedí pasobra e tin otro kompromiso nan Korekto. hasi. Y entre tanto e ora bo por despedi. Yes. E ora ta señor Sherel Kwidama ta di ABW cu ta kidan presente lo haci acto di presencia. Of bo cosa cay? Si. Danki tur cos bon. Danki. Si. Bon tardi bon bini cerca nos. Si, bon tardi tambe na bo nochi, bon tardi tambe na tur cu ta sigui nos. Bo tambe a haña invitashon pa riba inisiativa di AFO? Kon tabata e promé reakshon, promé sentimiento? Kon bo a eksperensi'é? Bon, n'e momento ku nos a haña e invitashon mesora den nos direktiva, nos a wak e. Pa nos e ta ta algu ku nos no por a nenga i mesora nos a join. Pasobra nos tambe manera bo sa, nos tambe tres aña pasá segun mi ta lastu dia di promé mei ku nos selebrá komo tesorero mi mes. Mi mes tambe ta ta un dje personanan ku a bisa no, nos tin ku stòp i nos tin ku bai wak den ki forma ta hasié. Mi sa ku ta tin par hende no ta ta kontentu, pero ya, no ta tin manera di hasi pasobra mirando tur e gastunan ku nos ta tin, anto ku bo mira kuantu hende ta bini Na e promé di mei tabata algu tòg tristu i nos a bisa no, laga nos stòp i na e momentu ku e dei ke a bini pa ban wak den ki forma nos ta selebrá esaki, mesora nos a join pasobra bisa bo kla nos tin ku buska un manera pa selebrá dia di promé mei, so mi si ta kere ku sigur e 30 di aprel ta hunga su ròl. Anto bo tin e simadam tambe na playa tungo su rol. Pasobra bo ta mei mei di nan y si un hende caba di celebra tres ora y marduga bien ariba, te spe p'e drumi, e p'e lanta. E curpa ta masha ble. Si, e curpa tambe, nos tur sa con e curpanan ta. Ta p'e motibo aki tambe nos a opta pa ban haciele di diesun pa dos, cu ta nifica cu hende ta tin suficiente ora p'e la sosega. Bini un ratu serka nos, tres ora di bo tempu, anto sali djei bai hasi madam na playa. Si bo ku e dia di obrero ta unu. Pero mi ta magina mi ku sindikalismo tin mas aktividat durante ai, reunionnan etsetera. E mesun, laga nos bisa, komportashon bosan ta eksperensiá ora bo yama pa un ora di sèn tambe? No, e ora no. No, e momento e momento esei ta bin masalmente. Masalmente ta bin na momento di sèn. Hasta no miembro ta yega. Tur, tur ta yega, tur ta yega. Ma como digo, awor tin bia mi ta gusta wak pone un spiel dilanti nos mes. E por tin ber tambe cu nos di parti sindicato of bosnan di parti sindicato no tin un sistema consistente di comunica cu miembresia. Des ku bo ta bai ku nan ta mira ku nan ta aktivamente partisipá den loke ta sosodé den sindikato, ku ta ora kos sosodé so ta yama nan. Mi mi no ta kere, mi no ta kere. Mi ta kere e ta e ta sinta serka e hende mes komo hende. E nan no ta nada no ta interesá nan mas eigenlijk. E sèn e sèn esei ta e kos e kos ku a bira interesante ta e sèn. Pero tin hopi kos mas den sindikalismo ku no ta sèn so. Si bo ta sinta den un trabou ku no tin wc por ehèmpel. Tambe ta un kondishon ku sindikato ta bringa p'e. Si bo ta sinta ku no tin sufisiente iluminashon, bo sinta den un stul ku ta daña bo lomba. N'e momentu ei nan ta bin unu unu, nan ta trek aan de bel pa bo yuda nan, pero despues n'e momentu ku tur kos ta reglá, Nan ta kla tambe. Ayo da to piscadera. Si, si, si. Te na momento trobe cu bo. Mesun experiencia bo sa? Mi, mi ta kere cu e tin di haber con e miembro, pero nos mester wak nos mes tambe. Nos mester ta honesto, nos mester wak nos mes. Mi ta kere tin areanan caminda cu nos por hacié mihó. Ok. Anto erinan mi ta papia den area di comunicacion, pero mi ta papia tambe den area di analisis. Di kon e miembro ta komportá su mes manera e ta komportá. Anto mi ta kere esei ta un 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 algu hopi importante ku nos tur komo sindikalista kisas tin ku bin huntu i anto ban analisá. Òf buska un biro pa hasi Sí, cosa. ban analisá dikon e miembro ta komportá su mes asina, anto kiko nos komo sindikato por hasi pa nos por trigger nan tòg pa bo por haña nan. Ma komprendé bo, sierto? Bon, den e kaso aki mi ta kompartí tur dos di mi kompañeronan su opinion. E parti ku interes di miembro no t'ei sigur di ta afilá mi ta bai shen shen kuné, pero tambe mi ta para ketu n'esun tambe di kompañero Mavis. Dikon? Paso mi ta kere tòg nos tur sa historia di sindikalismo na Boneiru ta tin tempu tambe ku el a baha kompletamente. Bo a bisa sigur e lastu sinku pa seis añanan el a bolbe lanta kabes atrobe. Nos a kuminsá hasi nos trabou komo sindikalismo, komo sindikato, pero mester bai wak si e komportashon, pasobra mi ta kompartí e opinion aki ku nos tin ku bai hasi un estudio wak kiko ta e kos, por ta tambe hasi un kuesta no na nos miembronan pa tende di nan kiko nan ke òf ki nos ta hasi malu, pasobra konforme nos statuto den mi ta kere den otro statutonan tambe. Miembronan tin un artíkulo ku nan por usa pa yama reunion i pa puntra i pa bisa ki nan no ta haña ta bon etsetera òf pa papia ku direktiva. Pero lástimamente nan no ta hasi esaki. Mi no por kòrda den e trayektoria aki ki dia ta ta tin un dia ku miembronan a bira e tantu por shento ku nan statuto ta bisa, yama direktiva pa mustra nan mal kontentu òf kiko nan ke mira mihó. Ami no ta kòrda ke esei a sosodé. Pero e ora ei si nan no ta hasiendo uso di e artíkulo ei, mi ta kere komo direktiva nos si ora ei por bini ku un enkuesta, anto ta e parti ku mi na Mavis ta bisa, anto laga nos tende di nan kiko nan ke mira miñó òf ki nos tin ku hasi miñó, esei ta e manera ku nos a buta e spil den nos kara. Pero si mi ta kere, lokual si nos ta eksperensiando ta ku nan no ta bini ni kurso, nan no ta bin otro evenementonan. Reunion general. I awor mi ta bai mas serio. Na e momento tambe bo ta ripará, na e momento ku bo kabi ser un cao. Dato piskadera. Dato piskadera. Bo sa te ki dia nan ta bolbe wak bo drechi atrobe? E siguiente, e siguiente cao. E siguiente periodo. Tur pais, tur komunidat, tur sektor ta pasa den desaroyo. Nos tambe, sindikalismo tambe. Si mi mira desaroyo e dianan ultimo ku ta ku ta manifestando su mes den den korant, bo ta mira ku asosiashon di kontratistanan a lanta, asosiashon di makelarnan tin, bo tin un federashon di dunadó di trabounan fuertisimo na Boneiru ku ku partisipashon di esunnan industrial, di banko, etsetera. Tur tambe cu cierto budget pa paga un oficina, tin di nan tin director, si mi cu e bon hata tin su su henter su administracion directora. Bon sindicalismo a keda atras, cu sindicalismo ke tu bay ta riba trabao voluntario? E ta cuadra, e ta cuadra. Ya, awor nos a yega anochi, awor mi tin mas of menos un aña sinta akinan. Awor nos ta ban purba na trek recht wak kon leu nos por No, mi ta bai pa trek recht. Ta bai ku si e desaroyo no ta un desaroyo normal, mirando kon mundu a desaroyá ku sindikato tambe si bai mei. Sí, sigur ku si sindikato tin ku bai mei. E ta e ta un must mi ta haña ku bo e tin ku bai mei. Pasobra hasta pastornan ku ta gana alma di shelu ta kobra sèn. Awor nan stòp nan di kobra sèn. E trabou di sindikato no ta un trabou. No ta, no ta bèrdat no papia. Pastor ta, gobièrnu ta paga nan. Ta bo gobièrnu stòp, ora nan bira parti Hulanda, Hulanda a par'é. Nan tambe ta kobra sèn pa nan traha. No ta bai pa mi e desaroyo, entonces ta bai ku ku si ta kos ta bai robes no, entonces mi ke ilustra esaki ku nos no mester bai di paso mi ta magina mi den negosiashon den otro banda di mesa no ta Juan Bima ta sinta mas ta e doño di trabou pero asisti pa hendenan ku peso Ku peso, exacto. ku sa di ekonomia ku sa di finansas publiko ku sa di finansas di bedrijf dus Nos ta toto biaha si of no? Ta tambe ta rekerí un pago ya pa nan. Sí, no, correcto. Nan sí ta pag'é. Nan sí. Bon. Ke men ta un desaroyo ku bosan ta pensando riba dje. Bon. Ban riba e dia mes. E dia ya kiko bosan ta bai hasi otro of otro no. Ki bosan ta bai hasi ku bosan ta kere epa nos ta purba awor aki den e forma aki pa nos por atraé mas tantu miembro posibel. Nos Bon, mi ta kere e forma ta otro. Paso antes bo ta yega, bo ta sinta tin e parti protocolario cu hopi bes cu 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 discursonan cu ta dura largo. Anto despues tin e parti caminda ta socialisa. E bia aki nos a opta pa un otro forma di drive thru. Kenan bo ta bin cu bo auto, bo ta. ta entrega bo karchi, bo ta tuma bo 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 Koe bebe ku- kariño ku nos Sí, ah, tin kariño, ok, sorry. pa bo i bo por si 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 bo tin purá bo ta sigui bai. Ok. Bo por drive tambe, bo ta parkeer, bo ta disidí di baha, bo ta bin, bo tin asiento, tin mesa, bo ta sinta, bo ta kòmbersá, asina bo ta bo ta netwerk ku otro. Esei ta e diferensia entre E sistema antes tradishonal. i awor. Naturalmente nos tin e parti protokolario, pero esei nos a minimalis'é. Ok. Ke men esei bosan, anto kon bosan a alkansá bosan miembronan? Bon di pone un kos na radio, bosan ta No, aki no, nan no, no. Nos a, nos a hasi hopi intento pa mi dis añadí un pida tòg riba e pida di e dia mes tambe di Mavis. Nos a hasi un kombinashon. Mi ke pa tur miembro mir'é komo un kombinashon. E parti drive thru ta un hende ku ègt ta bisa mi no ke ba, e ta hasié drive thru, pero un hende ku ke ba tambe e posibilidat ei pa sosialisá etcetera. Tambe nos a tene henter e diskursonan na tres minüt so. Anto e diskurso ta bai anda ke men segun hende ta drive thru hende ta baha diskurso ta bai. Paso tur hende tin nan orea pa nan tende. Pero nos no ke e sistema protokolario manera Mavis a bisa ku e ta kuminsá dos ora, anto tur hende ta papia mei di binti, trinta minüt, anto despues ta bai soisés. No, kombinashon e biaha. So nos a ripará tambe nochi ku e sistema tradishonal ei tambe a buta ku hendenan no ta bilanta bin tende diskursonan kesei. Ke men awor aki nan ta drive thru, nan ta kana bin, sosialisá, tendiendo. Tres minuut di kada persona, kla. Keme esei nos a hasi. Kon nos a reach miembronan ta nifiká ku tur sindikato a haña e ticketnan, e karchinan konforme e kantidat di miembro ku nan tin. Tur mester a bai den nan seno pa parti esakinan. Den e kaso di AVW, Shop stewardnan a haña e karchinan aki na un kompania di trinta hende, el a parti tur, na un kompania di dies, nan a parti tur, na un kompania hopi di treshen pa kuatershen, nan a parti sigur un doshen pa treshen, pero a sobra un kantidat ku nan no por a parti. Anto ke nos a hasi ora ei? Nos a awe henter dia e shen hendenan ei por pasa na kas sindikal pa haña nan ticket. Tur hendenan ku no haña. Ku no haña. Nos a bai henter un siman bo por bisa di awe nos ta serele, se kabó awor aki, pero nos a bai media, nos a papia na diferente radio, den korant. Nos sistema ku nos tin nos miembronan ta den un app kaminda nos ta papia ku bo direktamente komo persona, ke men tur informashon bo ta risibí asini. Pero nos tin ku sigui hasi e yamada pa nan por tei dia promé di mei. Korekto. Aki ta sintá un a bai Fedebon, Afo, Simabo i ABB. Boso a kuater so? No, nos tin straf tambe i NAPB ku ta huntu ku nos. Nan no a zeg af awe, dus nos no sa kiko a pasa. Pasará. Bo sa tin kalkulashon kuantu miembro total ta ta organisá den sindikatonan nan? 2000 pa 2200. Ke tur en prinsipio ta bon bini. Sí, pasobra. Dus si, laga nos bisa si e ta un éksito total, bo sa tin man pa parti. 2200 No, bo, esei, sí, esei ta total, pero bo por bisa registrá nos por tin un 1800 na karchi. Na karchi, ok. Tambe ta Tambe ta mañe. hopi. Sí. Sí. Si tur disidí bini, nan ta bon bini. Exactamente, nos ta sorry pa 1800 consumptie. Consumptie. Sí, sí. I nos ta sorry tambe pa I kada hende ta haña su son. No cuenta mi. No, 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 su son. No cuenta mi tuma dies. Dies baki bai ku e. No, no, no. Kada, kada miembro haña nan voucher. Sí. Dus nan ta entrega esei i tuma nan. E ta registrá na karchi si no. Sí. Ke men di si bèrdat abo tin bo bisiña tambe ta traha na un dje organisashon aki ta sindikalisá bo por tuma su karchi bin. Mi ta kumprende. E ta bai a base di karchi. Bo ta tuma dos karchi. Sí. Supongamos un outo bin ku dies karchi, e ta haña dies karchi. Te karchi ta Sí, e konta. karchi ta konta, sí. Awor si si unu ku no haña karchi òf no a bai tuma karchi yega e ta miembro ki ta pasa? Den mi kaso di AVB nos tin e registrá. Sí. Pasobra te sobrá karchinan ku a Sí. sobra. Ku hende no a bin tuma. I bo konosé e persona. I mi konosé, e ta saka su pashe, e tin su nòmber. E tin, e komo sa e tin e karnèt. E tin e karnèt ku e por verifiká. Komo sa ta. Mi tambe mesun kos. Nos tambe tin nan registrá. Ok, dan yega si, si por si akaso un kos a pasa nan por dan yega. Nos tin nan registrá. Ok. I su karchi ta den. E sí, e karchi keda den. Hopi bon. E e programa mes. E ta kuminsá ku, natural bo bisa drive thru, esun esun a bisa sosialisá, esaki a bisa ta un kombinashon, pero tangibel, konkretamente ki e programa ta enserá? E programa ta di djes pa, laga mi, laga mi ora. Marka bisa aki aki pero mi ta aki. Tene? Sí. E ta kuinsa di diesun pa dos or. Nos tin di diesun or, fo'i diesun or, dus tussen diesun pa bintisinku pa diesdos, nos tin himno, himno hisa bandera, gezaghebber lo kòrta nos sinta di drive-thru, bendishon dor di pastor i diskurso di gezaghebber. Den e tussentijd djesuno nos ta habri e drive-thru tambe. Sí. Durante di e drive-thru lo tin diskursonan di deputado Nina Abraham i Cicilia. Despues nos ta bai pa diskursonan di e lidernan di frakshon di UPB. Eseinan ta tres. Tur tres lider ta papia? Uno ta papia. Ah, si, kebe lider di frakshon. Si, lider di frakshon di UPB, di MPB, di MPB, M21. I DP. DP, si. I Cyril Vrolijk. I Cyril Vrolijk. Despues nos ta bai pa diskurso di e presidente òf un miembro di nos mes e sindikatonan. Si, ABVO, NAPB, Straf, Simabo, Fedebon i AFPW. Anto, entre entre tan e tan teken diskursonan tuma lugá, Nos ta drive sigui thru pa tei, sí. hende ta sintá Sosialisashon einan. tei, sí. Ok, anto despues ke bintisinko pa diesdos ei ta keda sosialisá ku Sosialisá drive i thru. drive thru. Te ku Te dos or te e ku drive thru ta habrí. Dos or ta sera. Dos or nos ta sera, Dos sí. or nos ta sera. Bosan tin un bosan a pidi nan pa papia un tema spesial òf bosan mes tin un tema spesial? No, No? nos E ta tur hende ta lag'é liber? kompletamente liber, Sí, sí. liber. Tur hende ta liber pa papia, ok. Bo sa mes te lo tei pa pre bo sa di un komishon di preparashon. Sí. Sí. Entonces mi ta keda dje su norta habri. Sí. Mi sinti un hende pa habri e porta. No, no, no. Esei ta for di Nos tei- temprano. Si bo wak intere, intere e, e dia, e draaiboek, e ta bisa bon kla ku nos tei for di nuebe or, mitari Sí, nuebe. ta busá komo direktiva. Sí. Òf Sí, miembro tambe. sí, pero Pero kiko tam- tur sí. hende hasi, Direktiva tambe, sinku hende di dje Di lawa. kada Den mi kaso ama sindikato. pidi tur shop steward bin. Si mi konta kuarenta shop steward mi tin. Si mi haña binti mes, Tur Sí. muy bon. ke men nos ta hale tur e preparashonnan tei diesunor si nos ta start Start. net. Ok. Paso no lubida tambe ku ora dos or ku nos kaba. Mester ruim op. Mester ruim op. Mester ruim op, si. Ke men Dura un ora, ora i mei. Esei ta un ora. Un ora pa ruim op. Paso por ta un hende tambe tin e derecho di bai tres Su ora. simadam. Su Nos simadam. kompañero aki ta den den simadam. Un ora Bo mi tin ku bai. si? Si. Bo ta wapa? Mi ta den grupo di koreografia. E ta kore, e ta kore triunfá. E ta kore triunfá. Hopi bon. Pero e sòru di laga un hende pa yud'é. No, tin sinku, tin sinku. Su, su plaatsvervanger. Mi ta gusta, gusta, gusta mira organisashon bar ku kushina. Donde biaha ta bisa bar ku kushina bo surtí pasobra mi ta imaginá mi e kariño ta un pakete bai, bai. Esnan ku ta keda tin bar i kushina pa nan? Tin, tin nan pakete ku nan koe bebe. Ah, pakete Food and beverage tin. Ok. Bar liber, nan tin un kana bai of ta wòrdu sirbí? No, bar ta gewoon bar. Nos Nos tin hende ku por yuda hiba, tra den bar. Nos tin tambe pa hiba e pakete nan outo. Ke men asina e ta bai ta. Nochi mi mi ke no pa e ta un tiki liber e biaha aki. Dikon? Nos ta tradishonalmente protokòl stevig. Stijf, stijf. Stijf, stijf. Nos ta stijf, años ta. No. Ja. Bo sa ki, bo sa ki mi soño ta? Cual ta? Cu un drone ta pasa mira 1800 bruá den lugar. Ok. E por. Esey ta mi deseo. E invitacion ta ey toch? Sí. Ta nan mester, ta nan mester yega. Laga tur hende sinti nan liber, liber ba bini, papia un rato, no tene bo na horario ku bo ta bisa e e nan invita mi di diesun mi mester tei nan tres ora largo, no. Si bo ta haña ku ta meia ora bo kere a keda, so be it. Si bo ta haña un ora, si bo ta haña tres tambe, asina ta. Basta bo yega promé ku dos or. Korekto. Awor nos ta bai wak e e nifikashon di e dia. E ta un dia liber. Pakiko selebrá dia labor? Laga nos tende bosan, kada un por kontest'é na bosan manera. Laga nos tende ku tin oyente na liña ku ke papia algu. Nos tin oyente? Bon. Nos tin un? Si bo bisa e wanta mi sa ku mi tin ku kende ku mi ok. Si. Bon, ken ta tuma de flor? Mi ta kere dia di labor ta hopi importante. Dikon? Pasobra ku nos mester para ketu ku antes e previlegionan ku nos tin awor no tabata tei. Hendenan tabata traha sin deskanso, sin oranan liber, sin oranan pa rekreá. Anto na momento cu a e a bay den e parti caminda cu a subi caya y protesta, tabata pa e ocho ocho ocho, ocho ora di trabou, ocho ora di descanso y ocho ora di recreo y tempo pa famia. Correcto. Pero awendia nos dicon e ta importante pasobra nos tin cu keda vigila. Pasobra awendia e derechonan ei ta keda trapa tog. Nos tin hendenan cu ta traha bay sin descanso y y y tin e parti caminda cu hopi abuso laboral ta tuma luga. Nos ta mira dje. Oyente bo ta lia. Bon tarde, un feliz tarde pa tur. Obo tambe. Ta meneer Santana. Dal bay. Mi ker a trese un aporte pa miembronan y directiva del sindicato. Mi ta kere ke e comunidad kinan manera en otro paisnan bo ta mira ke siempre sindicato ta toma e familia de miembro del sindicato como parte del sindicato. Anto esaki ta bon pa ora ke tin el dia del obrero que e miembro di sindicato por haya ser libre de bin con su familia y su yunan y disfruta y pasarle bon. Anto mi ta kere que esaki ta bay ayuda a done confianza di sindicato con trabahador, anto pa ora ahi e trahador tambien ta sentirse con menos presion ora que ta sali de su casa, de banda de su casa y su yunan. De otra manera mi tin ke bisa ke mi ta hopi kontento, boso sa ke de año diesinove noventa bin ariba a mi a keda para ke tin ke bin un kambio ariba e defensa de su miembro ke ta pertenese a diferente sindikato dentro e komunidat boneriano y mi ta hopi kontento y agradesido en manera ke sindikato en momento aki ta atendiendo kon su miembronan. Pues, un pabien pa Usivo ke mi ta mira ke en berdad toma esaki na serio, anto otro sindikato a siguiele pa sigui kon un logitika de bienestar p'e trabahador boneriano. I mi ta kere ke esaki ta hopi bon i mi ta bisa mi tin hopi tempo ke mi no ta bai a un dia del obrero I e biaha aki mi ta kere ke mi ta hasi uso di presensia akinan i mi ta einan pa apoyá e sindikalistanan, pa apoyá e miembronan i mi ta hasi un eksortashon tambe a tur otro trabahador ke no ta miembro di un sindikato, no ta importá kua sindikato ta, bin afiliá e sindikato pa e sindikato en momento ke bo tin e problema einan e por wòrdu defendé bo derecho. E ta un derecho sagrado. Anto bo no tin ke pedi limon, e ta algo ke bo tin derecho ariba dje. I mi ta kere ke gobiernonan, politiconan tin ke dona un aporte en esaki donde nan por pone un chipi chipi kom subsidio pa sindicatonan ke ora especificamente sindicato tin un problema agudo con cierto trabahadornan ke gobierno por duna un subsidio. Esaki mi kier trece delante y un pabien pa tur trabahador, anto un pabien pa tur sindicalista y e persona kinan ke ta banda de bosonan aynan ke ta uno de consehero ke mi tin hopi aprecio p'e y e sa esai, anto mi ta kere ke el a duna un aporte hopi grande Pa e comunidad boneriano y si e ta bay mañan den mundo aki, mi ta kere ke no tur ta bay record'e semper. Masha danki. Aha. Sí. Mi ta reacciona mesora. Mi ke reacciona mesora. Mi ta kere sigur loke Santana a kabi bisa hoy ta tremendo. Ta algo pa nos pensa riba. Y mi ta hopi gradecido e manera cu Santana ta yuda nos concientisa. e trahadónan pa bira miembro di un sindikato i mi ke bisa Santana ke ta bon bini dia promé di wei mei nos ta ward'el. El a mishi ku un punto tòg mi ke mishi ku el a bisa famia. Famia por yega? Sí, el a el a mishi ku un punto hopi importante ku Usibo ta tin e idea pa hasi e dia di labor algu di e miembro ku su famia. Pero lamentablemente dor di tempu e no a kristalisá. Pero esei ya nos tin e kaba den ta para pa bai hasié di e forma ei. Anto nos ta kere manera ku señor Santana bisa ku na momento ku bo bai den e direkshon ei bo lo haña e miembronan tambe. Oyente bo ta liña. Nochi y na bo invitadonan. Un bon tardi y un feliz siman. Scuchando e grupo di e directiva di e sindicato, mi ta sinti cu nan ta bisa cu nan tin bastante hende ma pero nan ta sinti falta Ku e hendenan ta hasi manera un kos ku nan no ta ei. I pasobra mi ta sinti tambe na e trahadornan ku nan ta murmurá na nan trabou, antobra ora ku nan haña e forsa di e sindikato, ku e sindikato bringa pa nan bai na nan trabou i bringa pa nan mustra e e kompanianan ku nan no ta kumpli ku e trahadornan, mi ta sinti ku e trahadornan no tin e apresio ei. Ku nan mester haña un nan haña aumento kaba. Pasobra sen a subi. Ta sindicato pone cu sen a subi. Si ta berdad mi ke pa bosonan contesta bisa pa i mira mira con bosonan ta sali bosonan ta papia i casi bosonan ta bisa nan cu nan ta haci manera nan no tin aprecio pa locual cu bosonan ta haci. Mira bon, ningun di nan, ni muhé ni hòmber, no ta sa di papia manera Santana a papia. Dikon? Mi ta puntra dikon. Dikon bosonan ta yama? Duna bo, duna bo direktivanan Fabien ku bosonan a yuda nos ku awe nos salario a subi. Mi ke tende un di nan. Mi ta bai sera, anto mi ta pidi un di nan yama wor aki pa mi tende. Pa bosonan mira, ami no ta comprende tampoco dicon bo ta haci bon pa un hende, anto mira e danki cu bosonan ta haña. Masha danki. Danki. Reaccion? No, ta cla. Bon. Maybe bo tabata bisa dus e privilegionan, a cuminsa cu e lucha y e cierto privilegionan pa nos conserva nan y sigui vigila nan. Si. Abo opinion p'e dia di labor, ki ki balor bo ta dun'e? E dia di labor ta un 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 dia hopi hopi esencial, hopi cu tin hopi balor en berdad. Mi tambe ta pensa cu nos tin cu bay den e parti di hacié como famia. Como famia, Si, ok. si. Abo? Bon, den e caso aki ami ta bisa, esaki mi ta bisa, no ta bay pa locual cu ba logra, pero ta bay pa locual bo por mantene. Anto ami ta bisa como sindicalista e miedo cu mi tin ta si nos no ta uni como sindicato, ta si miembronan no uni nan mes den un sindicato, nos por core e riesgo cu locual nos a logra por wordo kita. Pasobra laga nos ta franco, hopi bia ta hende a traha ley, ta hende y hopi bia tambe cu ora bon cu nan ta pidi nos pa entrega, pasobra nan ta cora leynan di entrega, nos tin wak pa nan, nos no mester entrega nos dianan di vacacion, nos sen, ke men di nos tin cu mantene y unico manera pa nos mantene locual nos a logra ta un sindicatonan uni y miembronan tambe uni den un sindicato. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Awor e meneer ka papia ultimo ei a papia tocante cu sindicato ta bringa pa su trahadornan, anto e trahadornan no ta duna nan un respaldo. Nos tin cu cuminsa na concientisa e miembronan di. kualke sindikato ku e aportá ku bo ta paga ta kontribushon na luna, bo no mester pag'ele keriendo ku fin di aña bo tin ku haña ham ku agenda ku kos asina. Bo ta duna e kontribushon ei pa kapitalisá e sindikato ku na momento ku tin un wèlga ku tin kualke kos tin fondonan ku nan por paga abogado pa defendé bosnan mes. Pasobra hopi di e miembronan ta kere ku nan ta kontribuí pa luna dies, diesdos, diesinku òf algu asina aki, ke men di e shen òf shenti binti, shen sinkuenta ku nan paga pa aña ei, anto fin di aña for e shen sinkuenta ei nan tin ku haña un ham ku un bòter biña. Ke men di ora bo kontribushon na bo sindikato ta mas un kos sosial, anto bo no ta mira e E benefisio ku e sindikato ta bringa pa bo, pa bo derecho i bo kosa. Pasobra simplemente bo ZVK tur luna bo ta kita fe bo sèn. Paki bo ta bai pidi na fin aña ham ku kos ei? E ta kita bo sèn pa ora bo bira malu tin sèn pa manda bo Hulanda, Aruba, loke sea pa bo haña bo salú bèk. Ta mesun kos bo tin ku mira bo sindikato bo ta aportá na dje pa ora tin kualke aktividat tin fondonan ku por defendé bo pa bo derechonan pa bo por sigui bai dilanti. Asina mi ta kere kada miembro tin ku mira nan sindikato anto nos ta riba e bon kaminda. Danki. Opinion. Esei ta kuadra ta. Awor aki loke ku nos ta bai hasi aki ta ku nan bijdrage nos ta hasié. Ku nan no bini. No, pero loke el a bisa, ti bieu no tin un palabra, ta bisa pipita di konkomber na boka e mucha, ta hende grandi sa pone. Si e hendenan tabata ferwagt ku abo, abo, bo san tur sinta aki, fin aña bo san di duna ham, un hende a kuminsá un kaminda ku e kustumbre. Sí. Sí. Asina e ta, el a bira un kustumber. Nos tambe hasiele, no haci nos hasiele, pero a yega un caminda si ke mester keda un cos cu ora por. Sí. Ora por bo ta bisa cu bo ta hacié. E no mester bira un cos, el a bira cu nos a sinti por ta den miembronan, Tradicion. el a bira un cos cu mester. Ma como No, en ta funciona asina, e ta Pero loke el a funciona bisa ora por. ta zuiver, no? Sí, correctamente, Pero no mester correctamente. ta transparente cu nos, mira, mester esaki bo ta duna un ta ta pa capitalisá, verdad? Sí, Pa tin sèn den fondo ro wèrga bo wanta un dia wèrga mi por Anto kumpra. no, Paga no abogado. esei so, paso abogado un ta Sigur un no. depchi. No, korekto. Oyente bo ta nia. E meneer ku a kaba papia no, mi ta felisit'é. Danki. Esei mi ke pa nos hendenan ku ta obrero pa nan yama e hendenan aki danki, pa nan duna nan forsa pa nan por sigui traha i bringa pa nan derecho. Pasobra bosonan aideno, ta pa bosonan derecho bosonan ta bringa kosnan ku bosonan mester a haña, ata sindikato a trese pa bosonan. Anto boso mester duna hendenan aki balor. Masha danki. Shen shen. Anto mi ta kuminsá yama bosonan pabien. Danki. Promé dia di obrero. Hopi forsa i bendishon di Dios drama pa riba bosonan, pasobra bosonan ta traha ku un konsenshi limpi. Masha danki. Danki. Hopi fuerte. Hopi bon. Mi ta kere bon. Danki Naib. No si oyente? No, ok. No, pero berdad. Mi ta kere mester papia palabra berdad. Un ta, un ta, un, m'a bisa e ora ta boluntario, m'a puntra ku tin desaroyo nobo, mi sa ku ta boluntario. Dus, un ta sen te kos ku bo san ke. Pero en berdad, mustra ku bo ta apresia e E partisipashon. E partisipashon den miembro ta e, e, e E Kuminda. partisipashon. Ta meskos ku den un artista si e ora e sinta, un ta e sen no. E E aplauso aplauso. ku e haña ta. Oyente bo ta na liña. Saludo, nochi, kon ta bai? Kon ta bai? La mi, ami ta un obrero, mi ta miembro di vakbond. Sí. Anto pa Ibi keda kontentu mi ta yama, mi mi bisa yama e sindikatonan tur. Danki. No, no hasié pa Ibi sí. No hasié pa Ibi sí. Sí, no, pasobra Ibi ta ke pa nos hasi LP, no, pa gradisí, no. Anto ami ta gradisí e sindikatonan, sigur ke traha duru Pa e parti di di i huntu ku mi pone gobièrnu tambe serka pa e parti di oumento ku tabata tin di minimo loon i tambe na e kompanianan ku tin sindikato den nan ku huntu ku e kompania don di trabounan a yuda drecha salario di esunnan ku ya kaba tabata ta riba e sueldo. mínimo. Anto mi ta yama nan danki pasobra nan input tabata ta grandi ku a logra e parti aki. I ta manera e mucha hòmber ku a kabi papia un ratu pasá over di bo mester mira sindikato kaminda bo ta duna bo kontribushon pa bo haña un pia ham, un bòti piña, un konai fin di aña òf un agenda habrimenti aña òf un fiesta mes na habrimenti aña, pero bo mester mir'el mas bien komo e aporte ku bo ta duna kolektivamente pa ora ku tin asuntunan manera e asuntu di mínimo loon, salario di oumento òf asta ora ku tin retironan masal tin ku kai den kompanianan, e sindikato tin un fondo pa aserká e abogadonan konserní ku por atendé ku e kosnan na un manera responsabel. Einan mi ta keda pasobra mi ta apresiá loke sindikatonan ta hasi den kualke kompania òf organisashon kaminda ta sali na interes di derecho di trahadónan. Pasobra tin hopi trahadó ta pensa ku individualmente nan so por logra den un kompania. Anto tin ora e tipinan ku ta logra nan so den un kompania ei, pasobra nan ta mira pa nan so, anto ta chupamentu tin. Ey. Chupa bebe. Kab'é bon, e kab'é bon. No tin biaha ta bai mas leu, nan ta logra a costo di otro. Nan ta yama politica di elbow, pusha otro pa ami bai dilanti. Sindicalismo na Boneiru, den mundu, Boneiru ta parti di mundu, tin retonan su dilanti. Retonan, mi sa cu ta nos tin cu bai den tur detaye, pero nos tene oyente prome. Oyente bo ta na liña. Aha, felis tardi. Abo Bon ta. bai nochi. Bon ta mi amigo. Felis tardi tambe na Maybe y tambe y dama. Felis tardi boso tur. Bon siman. Tin tafi la tambe. Um, locual mi ke trece dilanti ta, wa como un di mi ta keda ke punto ki dilanti paso e ta keda un un cuando bisa un herida den caminda di sindicatonan. Laga mi bisa esaki. Como di BOPEC Como ex trahadónan, si nos ta papia falsement, nos ta bayendo sinku aña, mi ta biniendo ketu bai riba dje pasobra mi no ta drumi. Pasobra dikon? Si ta ami mester debe, nan ta manda deurwaarder, nan ta manda tur típiko pa bin kobra mi. Awor dikon wor aki ta hasi manera supuestamente ku no tin nada ta drag bij a base di esaki? Bo komprende? Esei mi ke trae dilanti. Anto mi ta kere pa tur e sindikatonan. Pasobra mi ta kere tur temporada miembronan koperá fe nan sèn, nan lunanan, sèn ta wòrdu paká. Bo komprendé? Anto ami ke yega asina aki, si un un sindikato ta bisa mi bandoná mi trabou, mi mester para responsabel te na final. Bo komprendé? Pende nan pon yega na nan lokal ku nan mester haña. Esei mi ke trese dilanti. Danki. Korekto. Si, mi ta kere tòg mester reakshoná paso e meneer aki ta turbia e ta bèl i tin un problema bèrdat no achinanan ku mi ta kere ku tòg e sindikatonan ku a liderá òf ku tabata na timon e tempu ku ta PW BWU i Fedebon. Como compañero sindical mi ta kere nan tin cu para pa nan responsabel pasobra akinanan e sindicatonan aki mester sigui cana e caminda te final cu bo miembronan y hasta na momento cu nan a bira ex miembro dje sindicato. Mi ta kere tog compañeronan tog lo tin cu wak ta con e problema aki ta. Ami no sa precies e proceso so mi no ta ta e sindicato concerni Pero e sindikatonan en si ei mi ta kere mester por yama un reunion i splika pasobra ta hopi bia e manera ki ta atendé òf ta trese e kòki dilanti. Ya, ok. Nos tin un Elia. Bon tardi. Bon tardi. Na kuminsá mi ke felisitá tur trahadó for di awor aki ku ta afiliá na un sindikato i tur e direktivanan di miembro di tur e sindikatonan. Lokual mi ke trese dilanti ta ku awor ki sindikalista ta hopi haltu atrobe kome un par di aña pasá na Boneiru pasobra ku ta di un tempu sindikalista kai hopi pero awor ki mira kon sindikalista ta bai awor aki E ta bayendo hopi bon. Pero un cosa mi ta keda bisa semper, sindicatonan a logra hay un logro grandi cu e aumento di salario ke mende cu tur hende a wordo beneficia for di dje. Pero un cos mas cu mi ke bringa p'e mi yega bisa no hopi biaha e cos ei ta dos cos, ta dos cos, nos a den Hulanda, Na Hulanda p'e aña noventa i pico nan i nan a baha orarionan di trabou p'e mesun sueldonan. I tambe penshon. No mester bringa pa tur hende ku ta traha den tur sektor na Boneiru tin un penshon. Mester bin ku un penshon general. I esei mi ta kere den e e organisashon di sindikato, e doñonan di trabou ku gobièrnu mester purba na bringa e kos ei pa tur hende por haña un penshon. Mester bin un penshon general. I ora ku bo bin penshon general, Bo tin fondo ku bo por partisipá den un un empresa. Un tempu tabatin toko non-profit ku e sindikatonan e mes. Bo por baha preis ku bo ta obligá e negoshantenan pa baha nan preis i bo tin un un instansia kaminda ku trahadó ku pueblo por kumpra na preisnan redusí. No mi ta kere e kos ei sindikatonan por logr'é. Ora ku nos bringa pa tin un penshon general, paso fondo di penshonnan nos tur sa ku instansianan ku tin fondo di penshon na Antias nan di tin hopi sen, anto bo tin ku hasi algu pa bo miembronan. Anto ora mi ta kere ta benefisiá e miembronan, benefisiá e pueblo tambe ku ora ku nos bin ku un proyekto asina. Pero mi ta kere esei no mester negosh'é den e e manera di bisa den e tripartit ku tin ei pa no yega na un logro. Paso awendia penshon no ta un lugo mas. Paso ora bo no por traha, bo kos a bira asina karu ku bo mester por biba. I e penshon ku bo haña apesar ku el a subi, preisnan tambe subi, nos a keda na e mesun lugá. Bon, esei mi kere trese dilanti. Danki. Bon, el a menshoná reto ku mi ta papia di reto. Bo sa, ya el a menshoná dos reto ei. E ta konosí. Sí, eseinan ta kosnan ku den diálogo sentral Nan ta riba mesa. ya kaba nan ta riba mesa, nos ta papiando di nan. Pues nos ta butando e preshon i mi ta kere ku pronto esei lo por Lo bo kristalisá. mira kristalisashon. Dus orario. E ta bisa baha horario. Sí, e bahamentu horario. E ta kuminsá kaba. E ta tin un mas, mi ta diskortá bo, e ta tin un mas ku semper ta tres dilanti, pa mirando ku nos ta biba den un pais tropikal, pa trata e djes or, entonces dje traha di kuater or pa e tardi, dus laga duna, na Spaña yama siesta. Sí, E nan ta e nan ta siesta, traha mèrdia. sí. E bentaha ku bo bai kumpra kos na botika, bo bai dòkter, etcetera. Anto traha kuater or pa ocho or, e kuater ora. Sí, ta loke Fermin ta bisa tambe, nos tambe ta. Tine of nos ta pens'é, nos ta kana ke komo proyekto, ta e orarionan fleksibilidat, traha dianan fleksibel i orario fleksibel. I e asuntu tambe de penshon general mi ta kere nochi nos ta tin un kampaña ta dos aña kaba, kaminda tur partido a propagandá penshon general. Nos ta dos aña despues ainda no ta mirando moveshon den dje, mi ke papia kla. Nos ta tambe el a papia e asuntu di Si nos Invertí. invertí, nos a pens'ele nochi, nos a pens'ele un par di, nos mea papiele, kaminda ku si bèrdat nos bini ku komustibel, Barata. kaminda barata, kaminda ku nos miembronan por kumpra, pa mustra tambe e Ku por Ta doñonan ku posibel. por i ta posibel bende produktonan mas Sin barata. drenta den negoshi. Sin mester ta negoshante. Sí, korekto. E ta e ta un proyekto ku bo por realisá, dus pa pa baha kosto di bida, pero sindikato no ta komersial. No. El a prueba na Kòrsou ku nos pan, ku nos misa, tur e nos ta niun resultá. Aki tambe ta tin Domus. Sí, Domus Tambe no tambe. pasobra nos no ta komersiante. No. Nos tin e e oke, pero oke, pero kibo abo kòrtiku bo no sera, afo ta mira komo su reto mas grandi oki. Afo su reto mas grandi. E a manera nochi sa ku no mi tin mi tin ku bai stabilisá APFA na Boneiru. Sí, oké. E stabilisashon ei ta e reto mas grandi awoki pa nos por sigui. Oké. Dus e. Stabilidat. Ki bo ta papia stabilidat? Bo direktiva? Direktiva, mi mi membresia. APFA mes, APFA Boneiru. Stabilisá APFA Boneiru. Oké. Anto esei bo ta esei bo ta bo a pone komo bo bo target. Mi target pa mi. Bo bo reinado, Sí, sí, sí. Mavis, bo bo. Pa nos di Simabo ta e parti di reorga kaba e reorganisashon bai asamblea pa direktiva nobo por sinta anto retenshon i ekstenshon di miembro. Ok. Esei ta e e e retonan mas Como, grandi. vooral extension, como sa, como sa ke logre? Paso, si vamos mira di skol so. No, nos den e parti di e statuto nobo nos a habrié. Ok. Tur hende ku tin di haber ku enseñansa, eseinan ta chauffeur di bus ku ta hiba muchanan skol, ZZP'er ku ta drenta enseñansa, nan tin un proyekto pa duna lès. Ok, lidernan di crèsh. Lidernan di crèsh, esnan di di skol traimerdia, esnan tambe ku ta personal ku ta steun e personal di enseñansa, ke men niet onderwijzend personeel. Tur eseinan ta akapará den e statuto nobo. Un hende bisa mi ki dia boso ta bringando pa seu? Sí, sí, esei ta den tapara, e ta papia. Kion ta sa kefe tapara? No, e ta den tapara, e ta, e ta, nos ta papia ku OCW, nos ta den kombersashon awor aki na nan. Si ma bo mes tin un trekker kaba pa e cao, nos ta den kombersashon ku AOB, ku ta e e sindikato na Hulanda ku nos ta atendé kuné, ku nos ta spar kuné. Ke men esei mi ta kere asina ku ta kla nos lo sali kuné tambe den medio. Oké. Sharon, ki bo sa tin pafó i ta para? Bo sa tambe ta yega ku i ta para? No, nos ta, nos ta bezig awor aki nochi ku nos ke mester yama un reunion general pa nos sigui. Ta un reunion ku a para den yanüari pa nos por bai n'e struktura nobo di AFW. E struktura ègt konforme federashon, lokual e ta. Anto tambe pa nos por kambia nos statuto, paso e statuto a wòrdu kambiá na 2022, pero si nos ke bai atendé konforme e federashon, e ora nos tin ku kambia nos statuto. Esei ta lokual nos ta bai hasi. Nos tambe ta sigui ku e siglo di kurso, workshop ku nos tin planiá riba nos lista di planiashon 2024, 2027. I tambe nos tin ku bai ku e proyekto ku tambe nos tin ku wak, e proyekto di traha e edifisio den banda, pero nos tur sa pa motibunan di bouwvergunning, kosnan ku nos mester drecha i pa motibu di nos parkeerplaats tambe e no por a sigui, ke men nos no a haña e permiso di traha e edifisio, ke men esei tambe ta sigur proyektonan ku nos tin p'e tres aña aki. Un reunion general di obrero a celebra un. Bo sa ta mira mas posibilidad den cierto proyectonan pa traha hunto? Bo a tende menciona awor e curso. Bo sa ta sinti cu tin mas proyecto pa di energia, spaar cen? Nos ta mir'é atrobe. Natural, no aki pa bisa we, pero bo sa ta mira. No, no, nos ta mir'é sigur cu ami ta mira e cu e union bo tin mas forsa. Ya. Y sinergia. Sí, exactamente. Si bo trece dies, dies docente pa bo, dies docente pa e ta binti. Pero bo trece dies bo santo dos ta un biaha bo ta baka dies. Correctamente. E ta rekensom. Bo bai, bo a siña reken na skol? Bo sa kada un su yamada pa dja, djaweps. Djaweps no? Un suplica ta bai na tur miembronan di ABVO, AFBW, Simabo, NAPB, Straf i Fedebon pa pasa na nos drive-thru dia promé di mei di diesun pa dos, sea bo ta tuma bo bo pakete òf bo ta sosialisá. I pa e miembronan di ABVO ku no a risibí nan voucher ainda, nos ta warda nan for di kuator awe tardi na sede pa pasa tuma nan voucher. Bini un, bini tur. Bon, di mi parti tambe un yamada na tur e sindikatonan ya menshoná, espesialmente esnan di Simabo, pasa, bin, bin nètwèrk, bin kòmbersá un ratu, bin topa hendenan ku kisas pa hopi dia bo no a topa nan. Bin papia, kisas bo tin ideanan ku nos por hasi algu kuné. Pa e miembronan di Simabo ku no a haña nan karchinan ainda, awe nos ta repartí karchi i mañan nos lo ta na sindikato, Sede, AFW. sede di di AFW, kas sindikal, di dies or te un or pa esnan ku no a risibí karchi nan por pasa buska nan karchi. Nos ta konta ku bosnan pasobra ta huntu so nos por logra. Un boka bisa otro. Bon, di nos banda tambe manera e kompañeronan a bisa, nos tambe ta warda tur hende promé di mei, di dies un or pa dos or, i manera nos kompañeronan a bisa si bo no ke bafa e outo, no ta problema, nos ta trese un outo pa bo, pero nos lo ta mas agradesido si di mira tòg hendenan a bini kòmbersá huntu ku otro, anto asina nètwèrk. Ke men di nos di nos banda, p'esunnan ku no haña karchi, nos t'ei na kas sindikal awe. Awor aki mes tin un hende na kas sindikal te ku sinku or djatardi i mirando kon e karchinan a wòrdu repartí awe nos lo wak si nos buta un disponibilidat tambe pa mañan nueb'or pa un'or na kas sindikal. Danki. Forsa na boso tur, forsa pa e union i en berdad spera ku esaki ta komienso di un tra, en todo kaso traha huntu mas fuerte i mas uní. Danki. Danki Shownan, Duchi. te mañan, ku Dios su poder. Poder. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.